Jisu Khrista theihmei tingmik the twna meic gaymei rana kandih kabam guayna khou sei tingmik hei observe swna bam e. Hei tei kum guayna arammei ni Good Friday, gaymei irai tw bammei hei observe swna bammei tuang e. Mi khou hei aniu tingkum pum ni pary rana ni bammei tuang the. Jisu Khrista theicloumei, kumna nungmei zing nungc rui ringcthau dammei, sei irai nungc ruina theicloumei tuang tingmik the twna meic gaymei kandih kabam guay khou observe swna bam the. Kandihmei maansei khang Jisu Khrista theiclou the. Matthew suina 7 tuang 45 khou ruina 61 phau hei kumna thay mak sini mi tuang khou ruina ra khang tei program committee ruina tiilou bam the, mpeyna kaneilou the, thungc ku the. Guanglou bammei guay khou Ravguangc ruina suaihiamloumei sw di tho. Good Friday tw bammei hei April tarik 3, 33 AD khou ruina kahaw thau pi tuang e na thowkumhmei rui thu kumna sana bam e. Sei hei neihla zaenggaymei tuang Good Friday, aniu kaloumei nunc guay khang thu, Jisu Khrista ta laaloumei nunc guay khang thu Good Friday di the. Kum zauc di ki thowkumhmei khang khou sa kamei tei kumna Bad Friday, simei tuang irai ni sw bam nuh e. Kum zauc di ki Jisu Khrista ta laa tow kanmei aniu guay khang thu gaymei tuang irai, gaymei irai twna kumna meic gaymei ruina lou the. Kummei tuang tingmik hei Jisu Khrista kandihmei guay khang ruina theiclou pi tuang the twmei meic gaymei ruina kumna thay e. Poubauhmei ruina nkhamhmei tuang tak tu tuang chamlou kanmei, kaziam nunc phay khiulou kanmei, kummei kaguay tei ni kumna ningtow da re. Thowkumhmei ruina mi tuang hapta da khou hei fasting swna bammei ni nai e. Ram khou ni kumna fasting sw bammei ni nai bam nuh e. Thowkumhmei thu irai pummi Jisu Khrista aniu khang ruina theicloumei tingmik the, gaymei irai the twna katuang panty khou Friday hei irai tingmik nungc hei fasting sw tan tana bammei ni ariu e, how e. Holy Week, nthanmei tuang hapta twna ni thowkumhmei ruina kumna la e. Thowkumhmei ruina kalummei tuang hapta dak sw lana kumna kakhang kakhang personal swna ni huayneina bammei ni nai. Kaikhunc kariu lana ni huayney nchamna bammei ni nai. Kai ni kabam bai baina bam sini huayney kariu khou twna worship tei kumna sw kariu bammei tuang the. WhatsApp group khou tei khat khat ta howna, khat khat khang huayneyna, khat khat khang prayer items tei share sw lana aniu ni huayneyna bammei tuang the. Thowkumhmei ruina thu church ruina Bible study swmei tuang hapta dang ni swna bammei ni nai e. Arammei church ni teens Bible camp tw bammei Sunday school ruina laeng lana maansei gaisi rengumbu hei kumna takailou kaning the, mpeyna kaneilou e, thungc ku e. Thowkumhmei ruina mi tuang irai tingmik hei baptism lana bammei ni nai the, arammei ni ganv ruhna kanei hei sei kummei luplou the. Mi tuang tingmik khou hei Poubauhmei tuang tak tu twna ni kumna tuna bammei ni nai e. Kumlana mi tuang tingmik nungc hei ryanrana bam ni de twna thowkumhmei ruina akhaeng lana, Jisu Khrista ruina aniu khang khaenglou di thena, ai ni ryanra khaeng a bam ni de twna ningmei ni nai pi zaeng khou rui kumna akhaeng bammei ni nai. Thowkumhmei ruina mi tuang tingmik khou hei maran maengmeipu ruina aniu paapmei khang theicloumei tuang tingmik the tw lana, ningtow lana, Poubauhmei Jisu Khrista ta thuanc kuna bammei tingmik ni kumna swna bam e. Muhzwng Isaia twna sa bammeipu ti hei, daihmei muhzwng twna ni kumna sa the, kalam thu kamei hei Jisu Khrista puan nimei lam khou ni hichuina hylou, sei thei dat nimei ganv khou ni thei datmei tuang lammei hichuina hylou tuang. Kum thena mi tuang latkaeng tei ni ai katinna kha kumna pou patlou ni e. Scripture poumeipui tei ruina New Testament khou tei pou suina poulou kan the. Old Testament khou verse kha kaneina kha ai poulou ni the. Isaia 53 tuang 4 le 5 khou, Isaia ruina Jisu Khrista theicloumei lam hei hi nthan thiak thiang a hichuina hylou e. Kumna sa e, tiki aniu phungc nimei ryanra, aniu khaeng nimei ramsw, kamei phungc lin the, kamei ryanra bammei tei Ravguangc rui riammei tuang e twna aniu ning bam khwan e. Tiki aniu paap zaeng rui kata swzamh the. Aniu rui taanv si taloumei zaeng rui kata katham the. Kamei rui kangzap tei phungcloumei paan rui aniu ta tigaylou the. Kathammei zam kamei rui phungcloumei paan rui aniu ta swn thanlou the. Thanmei Ravguangc lat chulou thaloumei guay khou suaihiamloumei sw di tho. Mata kha pi bum kailou the, duina kha wanai khou. Thuanc ku the damhmei Ravguangc, nang bangc atuang panty ni bangc salou e, guanglou bam gaymei guay tei ni nang tuang Bumaengh Nthanmei rui kachuklou pu tho. Aniu tuang kaganv hei nang bangc salou the. Ringhpouc Jisu Khrista zaeng khou rui. Amen. Gay the, mi tuang Good Friday twna sa bammei tuang tingmik khou hei, pakanmei tuang lam guay tei gaysi hylou e. Kummei cho ki hei guayna ta aniu detail swna kathay ram mak khe. Kummei cho ki kalang kha kaneina kha kumna zaeng chamlou khou twna ning e. Khou hei zauc bammei ganv khou verse 45, Matthew 27 tuang khou tei kumna hylou e. Matthew 27 tuang 45 khou, kalanv ganvdak charuk khou rui tingzin ganvdak chakiu nganv kandih kapwm zing khwan e. Kandih hei zing the twna kum sa e. Mi zingmei hei mpeyna kha si the. Aniu ni zingmei khou bam ni mak ge, gaanhmei khou bam ni e. Electric riu hei gay gayna sw bam ning the. Nam thangc sini aniu electric bung dai dai lana kumna la kalanv ni gaanv, tingzin ni gaanv kumna dan thangloumei ni ariu e. Kumna aniu town khou sini kumna dan bammei ni nai khwang e na ning e. Zingmei ta la ni makpui zaeng khou rui. Kumna ai sa kaluai dandanna ni bam ning khe. Kuala Lumpur khou thu electric tei how mak tuang ni. Kum sa tiki gaanv ko ko the hotel khou tei bammei ganv khou. Electric bung ta aniu ta ti howlou mak ge. Kumna natural kariu hei gayliangmei thena kaniw rui na mingsian kai tei landak twlouna sachuina salou ding e. Kumna electric riu tei kalap khou rui na gaanv patmei tei na kha aniu ta ti ariulou e. Kumna kariu tw bammei hei meic gaymei kahaw the, lani the. Poubauhmei Jisu Khrista hei kandihmei khang kariu the, kandihmei riu the na kum sa e. Aniu hei ni tingkauh thangc guang pumei ganv khou Jisu Khrista riu tei patna bam puni the, aniu tuang riu ni patna bam puni the, gaanv ko khou na bam puni the. Kumna zat ki mi nungc hei, Jisu Khrista rui na theihmei nungc hei, ganvda kathumh, khwang charuk khou rui na chakiu mphauh hei zing the na kum sa e. Mi hei 6 khou rui kahow the, 7, 8, 9, khwang 3 hei zing tuang, zing miu miuna zing tuang ni the. Mi hei kaniw ruina thu ganvdak 6 twna kum sa e, aniu khou thu, aniu tuang ganv ni the thu, 12 khou ruina khwang 3 phauh tei zing thena kum sa e. Kaniw sa bammei tuang ganv le twna aniu kida e the. Aniu khou tei ni, aniu khou ni, khou ni zing e twna, asa ruina aram daluangmei karoupou nunc sa ruina kum sa e. Azing pang twna naina zing guangmei, zinglou nakmei tuang duibak twna kumna phuakloumei tei nai bam e. Zing miu miu tuang ni the. Aniu zingmei ram zing hei, zingmei twmei hei aniu meic gaymei thay ding cho. Kariu khatna sini maengmei ta sa tuang ni the, khat sini how ta mak khe. Zingmei ram zing hei kummei tuang tingmik tei aniu khou Jisu Khrista ruina thei nungc tei mi hei pakanpui tuang the. Mi hei mpeyna khat simei tuang the, zingmei ram zing hei aniu ni kahaw mak khe. Kummei tuang lulung tei Ravguangc rui ni kazauh zauc thei karihlou kan tuang the aniu ta. Jisu Khrista ta ni zauc bam ngam mak khe, kumna kandihmei ta ni zauc ngam mak khe, zingmei ruina padik the kamei zauc dat ni mak khe. Paap tuang lulung, mi tuang bangc khatni paap rui padik nga zing the twna sa pi tuang the. Kummei khang tei, Poubauhmei Jisu Khrista ruina paapmei khang ruina kamei kai theilou pi tuang the twmei tei, kumna mi khou lialou the. Khou e, verse 46, ganvdak chakiu daw kaimei ganv khou Jisu rui kauc ranvna, Eloi, Eloi, lema sabakthani, twna kauc pat khwan e. Mi kabah kiu thu, Aravguangc, Aravguangc, tabui swna nang ata mpatlou tu cho? Mpatlou ding hana, zing ding hana, Ravguangc ruina zauc dat ni mak khe. Kumna, Aravguangc, nang tabui swna ata mpatlou tu cho, twna cross khou ruina kauc kaimei tuang khwan the. Cross khou ruina kauc kaimei tuang khwan hei chanei nai e tu e, Saying of Jesus on the Cross twna thowkumh ruina kum sa e. Cross khou ruina khwan chanei kauc kai e. Mi kiu thu reymei khou kumna gospel tuang khou quote swlou gay the. Number 1 khou, Father, forgive them, for they know not what they do. Luke 23 tuang 34 khou kumna salou the. Luke chapter 23, verse 34 khou tei kumna how the. Mi hei ni nthukmei aniu Christian tuang panty khou daic liangmei ta talou ding the kamei rui. Aniu ta ni kumna sw o twna kamei rui nzianlou pui tuang the. Kamei thei kanina bammei tuang cross ru khou ding na. Kumna zat ki, Apu le, kaniw thay lam mak the, kaniw paap guay kuaklou o twna samei hei charynmei lat di the. Kata sw kasina, kata swluaina bammei tei nganvna kamei thu kuaklou e. Mi hei ruina dinhmei thu, aniu ni kakhou lwmloumei guay thu kuaklouna lung khang tei kumna nzianlou pui tuang the, lialou pui tuang the. Number 2, Today shalt thou be with me in paradise. Luke chapter 23, verse 43. Khou hei, kaihowmeipu ganei de, khatpu tei ruina thu Jisu Khrista ta nsina sa the, nang kiu Ravguangc nai the thu, nang ni kacham kai thu, anei ta ni kalou tha ne, na kumna, sinuina kamei thu sa tuang. Kum zauc ki, akhatpu tei ruina, Ravguangc, nang Pou Jisu, nang ruina nang guangcdic guang tow, guangmei ganv khou ata ni ningtowlou o, na samei ganv khou Jisu ruina sadaw tamei lat the, asei kahak e, anei paradise khou ta ariu puni the, twna kumna salou kan the. Maansei e, thei kei ta thu paradise khou tei kumna guang pui tuang the twmei mi khou ni nzianlou the. Kathumhmei khou ruina, number 3, Woman, behold thy son. John chapter 19:26 khou ta kumna hylou the. Khou guay saloumei hei, nang nac mpouh twna kum sa e. Khoutei John tei bam e tu e. Jisu ziammeipu John tei bam e tu e. Khou guay nang pui bam the, nang nac mpouh khou guay bam the twna Jisu ruina sa tuang. Thei thangc guang nimei khang nganvna Jisu Khrista ruina kadanlouna, kandih tuang lulung khou tei, kapui Mary tei khatnina John kaziapmei tei, lwmnuhpui swpui zaeng khou ruina kumna nsinloumei tei khou e niw how e. Number 4 khou, My God, my God, why hast thou forsaken me? Mark chapter 15, verse 34 khou kumna salou the. Ravguangc, tabui swna ata mpatlou tu cho twna, kala tei aniu Bible khou pau riu kanmei tei kumna mi tuang khou ni Mark khou hylou dat tin the. Mi hei aniu paapmei zaeng khou ruina Ravguangc ruina zauc ngam mak khena mpatloumei tuang ganv tei kumna swlou kan the. Meic gaymei tuang paap rit tei Jisu Khrista ruina phungc tipui zaeng khou rui kumna salou pi tuang lat the twmei aniu kala tei ni salou kan the. Number 5 khou, I thirst. Saint John chapter 19 verse 28 khou kumna sa e. Tari the twna kumna sa e. Aniu paapmei ruina lunghlaic guang datmei ta tei Ravguangc rui thu tarina bammei tuang the. Sai kahak kani nang ta ata hei Ravguangc ruina tarina rigunna machunna nkhwanna bammei tuang the. Nang tuang panty tei bam Jisu Khrista khou surrender swlou khang, tiipat pari rim katinna sini daklou pi tuang mei nga sai hei nang tuang panty ni kagualou khang kage nai the. Kagualou dat kaluai khang ni kage nai the. Charukmei khou, It is finished. Saint John chapter 19 verse 30. Taanv nimei lang tei ai talou kan the twmei Jisu Khrista ruina kau palou kan the. Kaguayna tei talou kan the. Tau thu nang tuang respond de the. Jisu Khrista ruina nang khang cross khou, kapy khou saupi run, kaphay kabangc khou sw pi zam zay, kakuai khou pi zam zay, luangc kaimei zay tei rui nang ta kalou khang, gulou khang, nang paap tei kaina nai bam sini, aniu lungning simei padikmei tei, khatnina aniu tuang latsa lusuan simei ruina padikmei tei, aniu tuang kheiliak lamchat, aniu taanv simei azuh nai bam sini, hei guay tei swn thanlou khang kamei ruina luai nthan thiak thiang a swlou the. Tau thu nang khou tiilou datmei tuang the, nang tuang respond ni the. Jisu ruina taanv nimei, Ravguangc ruina taanvloumei, Ravguangc ruina kanac mpouh Jisu Khrista ta mi tuang mbaanv kandih khou missionary swna ndiu kalou the. Kamei ruina taanv nimei lang tei talou the. Kumna nang rui laalou ni ni, laalou la ni twmei tei nang tuang decision the. Sailou thuan ni thowkumhmei thu, ai ni Jisu Khrista khang tiu atuang panty tiipalou ni the twna ningmei nai the tu aniu ni tiipalou nuh the. Kalam thu nang khang cross khou ryanra khaenglou pi tuang ni the. Nang kaganv postpone sw dat nuh mak khe, asei hei twmei tau twmei ding khou e. Aniu laalou khang kage nai the, nang tuang panty tei kagulou dat pu tho, Ravguangc rui thu nang tang khwanna kauna bammei tuang the. Nkhamhliangmei khou, number 7, Father, into thy hands I commend my spirit. Luke chapter 23, verse 46 khou tei kumna salou the. Apu, nang baanc khou apanty hei, abumaengc hei nsilou dat the. Tau thu kamei, mi tuang baanv khou taanv nimei guay ta talou lana, katuang panty kaguayna tei Ravguangc khou nsilou dat kan the twmei. Bam Jisu Khrista ruina cross ru khou bammei ganv khou kau palou kanmei chanei, latkaeng chanei tei kumna duina kha salou pi tuang the. Mi guay tari the twna samei ganv khou e, khou e, aniu tuang Bible khou saloumei hei verse 37 khatnina 38 tei na kha palou dat ni e. Mi khou tei ding bammei gaanvsaekc rui chu lana, mipu hei Elija ta kau bam e, twna sa the. Ganv khat rui kaluak kalat nlang pan kumhmei akhat laa guangna mi tei zauckhiang khou ntin the, kumna ntauh zuan khou louna kakhang tii the. Zangzih liangmei, karaeng liangmei, zangsi liangmei tei Jisu Khrista khang tii pi tuang the cross ruc khou tei. Kata tipian dat ngam mak khe. Kumna kata e rey riumei twmei hei di kamv kha ryanrana kamei hei thei pi tuang the. Cross khou ryanra khaenglou pi tuang the. Kumna kaguay khou kamei thei ni thei mak ni zauc lana bui biulou pi tuang the. Khoutei dui le zei kariuna pat the twmei ta aniu how e. Mi tuang Bible verse mathangc khou tei 49 khou tei zauc pui ta. Mi khou hei bam Jisu Khrista ruina ryanrana bammei tei aniu lungning khou kumna zauc pumei ganv khou zauc ngam makmei tei nai. Kaihowmei punei tei thu thei ti mak khe na, kanei phay tei dukbaulou kan the. Ki Poubauhmei Jisu Khrista thu kaphay kabah ni bau ni tuang ram mak ge twna Ravguangc lat khou ni hylou the. Mi tei kachang chang a pat kan pi tuang the twmei tei kumna salou ni pi tuang the. Kumlana mathangc khou samna kum takeilou khou na ning the, babaihmei ni mpeyna kha nai ding the, kum zat ki hei guay tei aniu details swna kathay mak sini. Hei guay Matthew suina sanei tuang ringuna padeih khou tei sa dat kan e, rihpy pu rui. Rihpy akhat Jisu ta nkhwanna zauc bammei rihmei nunc tei baengla khatni pat bammei guay tei how la khou ping kasi the, kumna kamei hei Ravguangc na mpouh chang lana di the twna sa the. Cross khou ryanra khaeng a thei lana baengla zayna bammei ganv khou tei as ping ni ping the kamei hei. Kumna mi hei Ravguangc na mpouh kiu chang ni the twna kamei ni laalou kan tuang na. Jisu Khrista ta cross khou thaenglou the, kumna kamei ni swluaimei pang khou tei kazauh de, kum zat ki kamei thu kading khou tei kalung lai kan the, mi hei thu Ravguangc na mpouh chang the. Peter ni neih khat nungc tei kakhou training katuang ziammei nunc guay khou tingkum kathumh tiilou tangmei ganv, ai hei thow cho twmei ganv khou, nang khou Ravguangc na mpouh kiu the na kum samei ganv, ai ruina nang ruc khou atuang church hei kasiamh thau puni the twna salou kan the. Hei tei kumna mipu hei ni mi nungc tei ruina Jisu Khrista thei nungc tei Jisu Khrista khang kapanty tii palou kan the, Jisu Khrista ta lwmlou kan the. Khamhliang khou ai ruina salou ni diammei thu, Matthew suina sanei tuang ringuna sanei khou ruina riksarukna akhat mphauh khou tei, khoutei katinna kha kumna raclou ni pi tuang the. Mi khou hei nangniw chu bam khou ni nuh e, kumna ta chu mak bam khou ni nuh e, sei kum nungc hei rac mak e the, rac ni rac taw mak khe, mipu lam hei. Maansei ganv khat pu Jisu ni thay ni thay mak ni thay mak ge tiki, Jisu thei layna nkamh kamh mak kha lay ta bammeipu akhat nai the. Mi thei nungc tei na rui thay tuang ni the. Kapui Meri, Jisu pui Meri ni the, baihbaihmei Meri nunc guay thu thay the, mi tuang pary hei. Kum zat ki thauna kailiangmei Peter, John, James kaniw thu thay kan mak khe, mi tuang pary hei. Kumna sei sini thowkumhmei thu, mi tuang pary hei nking suilou mak khe tei sei ni thay dat mak mei. Kumna mathangc mathangc aniu hei thay ni tuang na mak khe. Kum zat ki, mipu hei Jisu Khrista ta lwmloumei hei tabui thiak khou lwmlou lan cho twmei tei aniu nking chamlou khou na ning e. Mi khou hei kumna salou the. Matthew suina sanei tuang ringuna sanei. Tingzin keipu khou Arimathia kaidai thangc rui kazanc Joseph twna kawmei lungcgaymeipu ganv khat guang khwan e. Kamei hei mi Jisu ziap akhat khwan e. Jisu ni mi tuang zanc e puanc pat bam ni, puanc pat mak ni thay mak khana kaziapmei thu the tu the se. Nkamh mak kha ziap swna bam tuang. Kamei hei takumhmeipu cho tu e ta thu, lungc gaymeipu the tu e, tau aniu pou patmei khou tei how the. Lungc gaymeipu the, aram khou ni lungc gaymei ni nai bam khwang the, lungcsimei ni nai bam khwang the. Jisu Khrista ziap swna aniu hei bam gaymei tuang the, Jisu Khrista mei the twna, Jisu theilaymei the twna aniu ni sw bam gaymei tuang the. Heipu hei tabui kum pu cho tu e thei, Sanhedrin tuang member, Jewsmei tuang pey daihmei akhat khou, mi khou tei maansei ganv rui saneina kanei daw nai e tu e, mi pang khou tei akhat thena kamei hei meic daihmei the, meeting lana ramh guayna khou decision lana bammei tuang the. Aniu Nruangmei tuang swna tau hei RBCC twna nai the, Nruangmei Baptist Churches Council twna, mi khou tei Pastor Council nai the, hei la khou ruina tau hei executive members twmei ni nai the, kumna khaklangloumei ta. Aniu khou kiu thu maansei ganv tamru rikdai dawna de, kumna sa ki kaniw thu ganv rui sanei bu e tu e, kaniw kage nai rammei ganv khou meeting lana sw ra rap tuang the. Mipu tei, mipu hei ni, mi ganv khou kazauh tuang, Jisu Khrista ganv khou kazauhna bam e. Mi hei angak si ding e, nang aniu guay ni kummei tuang member sw e thei, tabui kumna lungc puni cho twmei tei, katuang panty khou pakanmei tei, katinna kha aniu zauc nchamlou khou twna ning e. Mi khou e, ganv nai e, kapammeipu khat ni nai e. Mipu hei ni Nicodim, zingbangc khat Jisu ta ariumei ta, meic rammei hu khou thu ariu dat ngam mak khe na se, kaniw thu council member teimei thu. Kamei ni meic daihmei the, zau the, kum zau ki Jisu Khrista khou puan thanmei lam tei, samei ganv khou Jisu ruina, nang puan than dat mak ge the thu, twna samei ganv khou, Ravguangc guangcdic guang datmei twna samei ganv khou ta, ai maansei thow kai, puan tang the ki puan dat kanei bam nuh mak khe ki twna kamei sa kan e na. Heipu tei ni Jisu tei hou lwmlou tuang se. Sei tuang paro khou ruina ani kalam khou thay mbu ku dat ding e. Thowkumhmei rui thu sa kasina, Nicodim phu Jisu ta laalou ngam mak nga taanv kan the da twna thu ning bam nuh e na, kiu hamh mak ge. Sei Jisu Khrista thei rap twmei ganv khou thu, Peter, John, James kaniw mphauh ngammei tingkum kathumh training tiiloumei guay ta pak ta ngam pri. Sei kumna irai khou Jisu theihmei tingmei khou e, maansei bam dat mak khe ne. Ping a, meic gaymei ping a. Kummei zauc ki heipu nai thu, Arimathea Joseph tw bammeipu le, Nicodim kaneina di hei na, Jisu ta nkhamh liangmei rilou nimei hei. Kumna rilou puni twmei ni Isaia ruina dinclou dat di e. Hei a rey khou ruina, Jisu Khrista puan mak khou ruina, Isaia muhzwng ruina dincloumei tei. Isaia 53 tuang 9 khou, kamei nkhuaymei taanv, taanc zat makmei sini, khatnina saram zat mak sini, kata meicsimei nunc le tarou khou mbeihlou nchamc the, kata lungcgaymei le mbeihlou the. Lungcgaymei twna samei ta, hei nai tei thena se. Kaniw thu lungcgay singkhiumhmei pu nai the. Jisu ring bammei ganv khou tei Peter, John, James kaniw kumna organize sw lana, ntian zat lana, maansei sing panguh ta titu tizang lana, chin zinna bammei bam khou tei thu kanei thu kazauh mak khe. Kum zauc tiki, khamhliang khou Peter kaniw, John kaniw, nzian diangmei ziam nunc guay tei galou duc lana pak ta ngam kan pu khou kaneina ruina, Jisu tei hei nkhalouna, tau Ravguangc lat tei guang tang khang tarou khou kumna mbeihloumei tuang taanv tei heipu nai ruina talou pui tuang the. Nthukmei thu, tau hei Arimatheameipu Joseph tw bammeipu ruina Jisu Khrista tei hei kamei ruina tabui sw bo. Khou e aniu pou kaipu e thei, dui ni dui danna de, kumna poulou kham ni the. Matthew 27 tuang 58 khou tei, mipu hei Pilat daeng khou guangna Jisu pumc tei nei the, khoutei tii khang Pilat rui latdanv pat the, Joseph rui kapumc tei laa lana nthanmei kamkuak phey rui kazihlouna, ntauh khou langcloumei Joseph katuang tarou than khou lou the. Kumna ntauh daihmei rui tarou kaimun tei luangc thinglouna ta kan the. Magdalamei Meri le baihmei Meri ni tarou ta tei zauc lana mi khou tei dungc bam khwan e. Tarou kumna naimei tuang opposite khou tei kumna ntumei nunc thu bauc bauc mai ding de kaniw hei thei ni thei ping mak ning khe se. Ki aniu ngaymei nunc guay thu pak ngam pri ta kaning khana ramping tan ning na. Kumna ntumei nunc thu decision laalou kan e the, tip tiimei nunc ni the. So thei khou mbeiloumei khou tei ni ntumei nunc kumna nkhamhliang khou kaniw rui na dungc lana Jisu tarou tang khwanna bammei ta. Kumna Jisu Khrista ringcthau datmei kiu ni kaniw rui na lwmmei thu hian mai ding e. Jisu ringcthau dat khou tei ni ntumei nunc rui reyliang a how dat tuang se. Charynmei tuang e, aniu ngaymei nunc thu disciple nunc khang kadahlou ding khe tiki aniu thu pa ngam pri twmei tei mi tuang pri khou rui na how e. Mi khou e aniu zauc pu e thei, Joseph, Arimathiameipu hei lungc gay the tu e. Kumna Jisu Khrista tuang pumc hei kamei rui na pual lana, nrit kamei tuang thauna gay hak tuang kamei hei kat palou tuang ni the, katuang panty kaguayna kat palana thei ni ring ni thay mak khe. Kumna Pilat khou tei nai the, kumna tiilou the. Kamei rui na puanc guang lana katuang tarou, kathanc maansei bailou zan makmei tarou langloumei bam khou tei Jisu ta tei lou pui tuang the. Kumna cross khou thaeng luailoumei maansei sa ka tho. Kumna nruayna nunc rui na kapy ni kamik ni, kaphay kabah ni kumna tungam, kumna ta ka tei ta ram kana, tam ka tei the, kumna khouringh khourou rui na tungam prina kumna ganzing ganzalou tuang the tu e. Kumna meicsimei nunc ta rey riuna thaengloumei tuang bam khou tei Jisu ta ni kumna thaenglou pui tuang the. Kumna bam kani tuang khe, kumna cho tiki Ravguangc rui na chamdaloumei twmei kiu, tau hei Joseph kummei, heikumhmeipu rui na ni khamhliang khou Jisu Khrista rui na ring bammei dauh tei thu ta ngam mak khe, Joseph hei. Kumna cho tiki thei kanmei tang thei, maansei guayna rui na nkhavlou dat ngam makmei ganv, zikmei ganv, kungliangmei ganv, Jisu Khrista ta simrui swloumei tei thukliangmei tuang taanv tei kamei talou kan the. Kamei lungc gaymei pu the. Kamei ni Jisu Khrista ta nkhavlou ni kan e, kilou ni kan e, kum cho ki hei ganv khou tei Jisu Khrista ta swluai ni the twna, hei tuang council, Sanhedrin tei rui na decision loumei ganv ta kamei thu kazauh mak khe. Jisu ta swluai khang sw bammei tei thu ai thu khat sini nuh mak ge twna, kalungning khou tei kumna ding he, kum cho tiki bauna thauna gayna, ganv khat ganv naina rui thing dat ngam tei mak khana, Jisu Khrista tei swluai khang tei kumna pakanmei tuang the. Kum sini Pilat khou tei, kadaeng khou tei guang the. Kumna Jisu Khrista pumc tei lou pat lana kamei puan tuang the. Maansei khatna rui sini bam makmei ganv khou, ping karimmei ganv khou kamei na rui na sacrifice sw pat lana Jisu Khrista tei katuang tarou tei lou kan pi tuang the. Mipu hei gaymei taanv tei kamei rui na talou kan the. Nang khang ni, bap Jisu Khrista rui na nkhamhmei ganv khou ni kadaw samei nang khang tiilou bam nuh e. Kum zaeng khou rui aniu guay ni Jisu Khrista ziammei khat sw lana, nang rui ta nimei thau tei thu, thauna gayna bauna kat pat lana taanv khang kage nai the. Kumna meic nunc rui na ni sa e, Katuang pary hei maansei khatna sini Bible padeih khou ta hylou e. Matthew, Mark, Luke, John khou hylou de. Kum sini maansei khat sini katuang pary study swlou mak tuang. Kum sor ke tingkum 1300 zaeng khou ta ruina kalam hei kathay da tuang. Kamei hei Britainmei thangc, England thangc ta lana, reyliangmei swna, church ling thau pui tuang the. Kamei rui, Joseph rui linglou the. Reyliangmei tuang church England khou ta kumna linglou the. Mi khou e zauc pui the, meic nunc ruina pary rana bammei tei kamei missionary sw the, Jisu Khrista tuang missionary sw lana, tau England khou e Jisu Khrista pary ra the, preaching swlou the, kummei ganv khou e, tau hei guangc akhat nai, Ethelbert bammeipu hei lunghlaic the, guangc tei lunghlaic twmei thu, mi tuang tingmik khou tei maansei 18,000 convert sw pat tuang he. Kumna, kamei preaching swna tandai talou kan the. Kumna, tau Glastonbury Thorn tw bammei bam khou tei guang lana church tuang, church tei linglou the, kumna church khou tei mun gaymei ni tiipuangclou the, kumna Christmas pum hei tuang mun tei puangc pat re tu e. Christmas tuang breakfast sw the. Decoration swna bam tuang the na kum sa e. Kum zaeng khou ruina sa e, Joseph Arimathea tw bammeipu hei, kamei ruina gayliangmei tuang ganv tei, Jisu Khrista theiloumei ganv khou kumna laa kan the, kum zaeng khou arammei ni, kummei tuang dam tei louna bam khang tei, duina sini share swlou pui tuang the. Ai emotion pamei ning khe, kum sini, meic gay remind swlou riu tho, aniu tuang panty naimei da khou, aniu panty dui namei tuang de, kum zaeng khou rui aniu ni, aniu tuang panty kaganv duina bam sini kat patlou dat lana, Ravguangc tuang siamruai swlou da kho twmei hei sa towlou pui tuang the, swlou thaloumei guay khou Ravguangc ruina suaihiamloumei sw di tho.